Soalnya ada kelanjutannya waktu itu temen aku Oke. habis itu cerita yang wangi. Kalau lu diem itu berarti ada di Iya, sekitar iya, lo ada iya. kehadiran itu. Dan kalau lu dengar suara, ya nggak usah dijelasin ya suara apa ya. Ya. Pokoknya suara. Ketawa. Ya kalau dia kecil, kalau kecil Mu- berarti. Oke, next ya. Next itu ini ceritanya udah maju banget lah, sekitar 3 tahun yang lalu lah. Maksudnya udah kerja kan aku. Waktu itu aku lagi nemenin temen aku ke krematorium. Kebetulan temen aku lagi berduka lah, lagi ada kejadian duka cita. Aku bawa mobil iring-iringan sama teman aku lah, maksudnya nganterin ke krematorium untuk dikremasi. Singkat cerita udah sampai di satu krematorium, aku nggak mau sebut lah daerahnya di mana ya. Jadi krematoriumnya itu kebetulan pada saat itu kondisinya parkirnya lagi rada padat lah, penuh gitu kan. Jadi akhirnya diarahin Siang-siang nih ya? siang jam 11 lah kira-kira, diarahin lah ke sama tukang parkirnya, petugas parkirnya diarahin ke Parkir satu di sini spot. aja gitu ya? Nah, parkir di sini aja. Kondisinya itu lahan parkirnya itu yang tempat diarahin oleh si tukang parkirnya itu kayaknya bukan tempat parkir deh. Cuman mungkin memang kayak space kosong aja Lapangan? yang dijadikan tempat parkir. Parkir. Karena di bagian sananya tuh kayaknya tuh udah perbatasan sana tuh udah tanah kosong. Oke. Tanah kosong maksudnya batas tepinya si krematorium itu. Parkir lah aku, maksudnya ya udahlah itu space kosong parkir. Keadaannya kamu sendiri atau berdua atau Sendiri. bertiga? Di dalam mobil itu? Aku kalau nggak salah waktu itu lagi pas iring-iringan, kan banyak keluarganya yang ikut. Maksudnya ada keluarganya yang ikut. Aku kan bantu nyetir bawa mobil. Pas nyampe aku drop mereka dulu di lobby. Oh, jadi maksudnya dalam perjalanan kamu rame-rame, Rame-rame. tapi saat kamu Parkir sendiri. sendiri. Ya. Udah parkir lah, aku parkir mundur kan, parkir pantat gitu. Pada saat parkir, duk bunyi. Persis kayak kamu lagi parkir, terus salah kalkulasi bunyi buk nabrak lah gitu. Udah pusing dong, karena kan ini aku nyetir mobil temen aku kan, bukan nyetir mobil aku. Waduh, penyok kan ya. Ada turun, ngeliat ke belakang, bempernya tidak ada apa-apa. Maksudnya tidak ada masalah apa, tidak penyok, tidak apa. Ya, oke. Dan tidak ada batu juga, nggak ada apa-apa gitu. Jadi kayak ngerasa ini salah dengar. Pokoknya dia tidak menabrak sesuatu, tapi pasti tadi mundur itu mendengar dan bunyi. kayak Dan emang nabrak memang gitu kan. ngerasa mobilnya tuh nabrak. Aku Ya, ngerti kan lah, kita kita kalau di dalam kan? mobil berasa ya kalau nabrak Iya, sesuatu kan. iya. Itu tuh berasa dan ada suaranya. Cuman pas kamu keluar itu nggak ada apapun yang menghalangi, gak nabrak apapun dan harusnya nggak ada bunyi apapun juga ya, Betul, ya dong, karena betul. nggak nabrak. Oke. Yaudah dong, setelah ngeliat, oh ya udah lah. Waktu itu masih belum mikir Akhirnya apa-apa. lanjut mundur atau Enggak, udah berhenti Udah. karena memang posisinya juga kebetulan udah pas. ada batu kali di bawah yang biasa ganjelan. Aku cari-cari batu juga nggak ada sih. Jadi dia bentuknya tuh kayak Terus kamu tahu dari mana kalau itu udah pas garis? Oh, ada apa? Saya ada pembatas batu begini. Ya mungkin nabrak itu nggak. Enggak, justru masih jauh, masih ada space jauh banget. Terus kenapa nggak mundur lagi? Enggak, karena menurut aku udah space-nya begini lah, kayak udah Ya udah proper lah. udah proper lah, maksudnya untuk kita berhenti gitu loh, untuk nggak lanjutin lah. Dan waktu itu nggak kepikiran aneh-aneh sih, karena waktu itu maksudnya cepat mau turun, mau ikut acara Prosesi kremasi lah ya, ya. prosesi kremasinya kan. Ya udah, ada singkat cerita turun, ikuti acara bla bla bla. Setelah acaranya selesai kan ada break tuh sekitar jam 12, jam setengah 1 kan, break makan, mau ngisi e-tol. Jadi saudaranya temen aku ngikut aku, maksudnya kita berdua yuk temenin gue isi e-tol. Naiklah kita ke mobil yang itu parkir. Kamu yang bawa atau? Aku lupa ya, kayaknya aku yang bawa deh. Oke. Ya, aku yang bawa. Naik, nyalain mesin. Pas nyalain mesin kita jalan dong, gas jalan. Pas jalan bunyi suara yang sama pada saat aku mundur tadi. Bruk. Tapi yang ini Maju kan berarti? iya, aku maju, tapi bunyinya sama kayak pas aku parkir mundur tadi. Oke. Bruk gitu kan. Persis Dan bener-bener. nggak ada apapun di depan. Dan nggak ada apapun di depan. Nggak ada apapun di depan. Kita kan pas bruk kita berhenti lagi dong. Iya. Turun lagi, lihat lagi. Nggak ada apapun. Naik lagi, jalan lagi, bunyi lagi. Bruk, tapi dilanjutin sama ada suara.
Cewek cowok? Suara orang, cewek sih kayaknya, dia suara rada tinggi. Gitu loh. Oke. Dan pada saat itu kita suka tatap-tatapan gini. Untuk mengkonfirmasi kembali. Untuk mengkonfirmasi, lu dengar, tapi nggak ngomong kan kayak. Iya. Gitu Apa ya. itu gitu loh. Udah, akhirnya temen aku kan lebih kalem, udah jalan. Maksudnya udah sama-sama Iya, confirm, iya. jalan kan. Jalan. Nah, kebetulan pas jalan itu kita kan kita tempat parkir kan di sini. Jadi kayak di dekat sana tuh ada salah satu kerabat dari temen aku lah yang lagi ngobrol-ngobrol lah sama orang-orang di sana juga lagi ngobrol. Terus dia ngelihat ke arah kita kan, aku buka kaca kan, karena aku kebetulan kenal juga sama kerabatnya itu. Buka kaca, terus info lah ya, mau isi tol gitu kan ya. Aku bilang mau ngisi e-tol, terus dia nggak tahu, mungkin dia ngerti kali ya, ada dia bisa ngelihat juga tuh gimana, aku nggak tahu. Tapi dia pas ngelihat muka aku, abis aku ngomong dia mau ngisi e-tol, dia bilang udah jalan aja, nanti jangan parkir di sana lagi ya. Parkir di sana aja gitu. Dia ngarahin, nanti pas balik parkir di sana ya. Jangan di situ lagi. Ya, dia ngarahin ke tempat yang memang lain. Ya, tempat parkir yang di tempat parkir yang lain lah ya kan. Ya gitulah. Nah, singkat cerita sudah sampai, maksudnya udah ke jalan raya, baru kita ngobrol nih sama sama orang yang nemenin aku itu kan. Tadi apa ya gitu. Soalnya aku turun ngeliat nggak ada. Kamu ceritain nggak? Tadi tuh pas mundur juga begitu. Ada, aku ada cerita. Karena pada saat yang aku jalan itu baru kayak ke recall lagi. Oh, pas mundur juga bunyi yang sama nih. Ayo aku ceritain. Ya temennya kerabatnya teman aku juga no idea sih. Itu apaan sih gitu kan. Tapi ya udah, maksudnya cuma sampai di situ aja karena kita nggak mau nebak macam-macam juga atau gimana. Kita balik, akhirnya udah si tol, kita balik sesuai tempat yang ya disuruh sama kerabatnya teman aku yang satu lagi di depan. Lanjutlah, habis itu udah nggak ada kejadian apa-apa lagi. Ada sempat nanya nggak ke kerabatnya? Ya, setelah itu balik dari krematorium, kan masih ada kerabatnya yang tadi suruh kita parkir tuh, iseng nyamperin, kayak. Kamu nyamperin? Iya, aku kepo. Aku tuh dia tuh ngerti kayaknya keadaan kita, karena kita bisa lihat lah dari matanya. Iya. Terus dari gaya dia ngomong gitu kan, samperin pelan-pelan, terus ngobrol pertama basa-basi dulu lah, biasa kan basa-basi, terakhir. Tante, tahu nggak tadi itu belum selesai ngomong dia udah tahu. Dia udah begitu. Wah, ini berarti ngerti nih. Apa sih itu? Aku gitu. Terus dia bilang, pokoknya baju merah nggak keurus. Dia bilang begitu. Nggak keurus. Baju merah nggak keurus. Oke. Kata sandinya itu, dan langsung dong, maksudnya udah ngerti lah, udah lu nggak perlu nanya lagi deh itu apaan. Nggak perlu panjang kali lebar, udah ngerti lah ya. Iya, jadi setelah itu udah aku nggak nanya lagi. Terus kayak udah terpuaskan lah dia punya rasa penasaran gitu. Ya udah nggak mau nanya lagi. Kemudian itu ada kejadian, tapi ini kayaknya banyak orang pernah ngerasain juga deh. Oke. Jadi ini bagi kalian yang relate, bisa info juga ke kita ya. Bisa komen. Jadi waktu itu kalau nggak salah lagi nyetir pulang lah biasa. Kan aku kan kerja pulangnya biasa malam kan. Lagi di jalan tol tapi memang kondisinya lagi macet aja waktu itu. Cuman kondisinya itu yang aku inget, aku nyalain musik, nyalain radio ya. Nyalain musik lah. Tapi memang suaranya nggak kenceng. Oke. Ya paling normal tapi menuju kecil gitulah suaranya. Terus aku dengar suara kayak gini. Tapi pas di awal sih aku nggak pusing sih, karena maksudnya itu bisa jadi suara apa aja. Ya bisa dari luar. Aku nggak pikir dari luar sih. Aku mikirnya lebih ke, karena kan mobil kan bahannya dari plastik. Mungkin nggak tahu deh, apa karena suhu terlalu dingin AC bisa bikin plastik bunyinya begitu, karena ini Iya. Ya kan, kayak apa aja bisa berbunyi seperti itu gitu. Nah, tapi kenapa bunyinya itu aku ngerasa kayak lebih intens, lebih kayak beritme gitu, ngerti gak? Nggak random gitu. Dari lagu nggak? Nggak. Karena pas denger itu aku kecilin lagi sampai total mati, masih tetap
gitu loh. Nah itu sebenarnya sih antara lebih banyak ragunya sih daripada takut. Jadi mungkin ini aku apa sih itu lebih banyak iya, kepo lah ya. Aku lebih menggali ke segi akal sehatnya dulu nih. Ini dari mana? Gitu. Yeah. Selama ada argumen yang pas untuk aku terima dari asal sumber itu, mungkin dari plastik kah atau dari mana? Ya udah aku bakal tenang gitu. Jadi waktu itu aku masih mengasumsikan ya udahlah ini mungkin salah satu part dari mobil yang berbunyi. Ya bukan aneh-aneh lah intinya apa, gitu kan. Tapi setelah aku pikir-pikir, yang bikin aku nganggap ini serem, kondisi seperti itu, yang maksudnya kondisi nyetir dalam keadaan AC nyala dan dingin menyebabkan plastik berbunyi, itu tuh nggak setiap kali aku nyetir begitu. Tetapi kenapa pada saat sekarang bunyinya begitu doang? Kenapa baru ada bunyinya sekarang? Ya, kenapa nggak kemarin-kemarin juga udah ada bunyi? Buktinya kamu pas naik mobil sama aku nggak pernah dengar begitu kan? Apa pernah? Kayaknya pernah satu kali pas kamu udah pernah cerita. Kamu kalau nggak salah pas kejadian itu kamu melipir ke rest area deh. Gitu ya? Aku aja udah mulai lupa. Kalau nggak salah kamu melipir ke rest area terus nelfon temenin dulu kata kamu. Tapi aku nggak cerita kenapa ya? Belum cerita, mungkin karena keadaannya masih di mobil juga kali ya. Terus pas pulang beberapa hari kemudian kamu baru cerita kemarin dengar kayak di mobil suara begini. Terus pernah setelah itu udah berapa lama pas di mobil pernah dengar satu kali. Cuma aku ngerasa kayak oh ini kayaknya deh yang didengar sama. Tapi kamu nggak ngomong ke aku ya? Enggak. Cuma sekali doang kamu? Sekali deh kayaknya. Makanya tak udah selesai. Aku nggak tahu, pokoknya intinya di hari itu dengar, nggak tahu berapa kalinya mah. Ya sih, itu sih begitu doang sih ceritanya. Cuman aku rasa penasaran. Soalnya aku pernah dengar ya, katanya kalau kita dengar sesuatu, cium sesuatu, dengar sesuatu atau cium sesuatu gitu, better jangan langsung misalnya nih sekarang nih ada dengar sesuatu, aku nggak perlu langsung lu denger gak tadi ada suara begini loh, atau lu cium gak cium itu nggak boleh kayaknya frontal, ada bau begini frontal ya. Itu ya bukannya frontal sih, iya langsung diomongin kan. itu kan sebenarnya kita nggak tahu apa ya, wajar aja kita nanya lu denger gak, ada suara apa sih itu di depan, lu denger gak, ada bunyi ini, ada bau-bau ini ya lu denger gak, itu kan sesuatu yang manusiawi lah pasti ditanya. Cuman katanya kalau kata orang yang mengerti lah ya, katanya better jangan ditanya, mending nanti tanyanya setelah itu sudah terjadi atau udah nggak di tempat itu, sudah berhari-hari nggak gitu enggak lah, kalau misal kalau udah berhari-hari atau udah pindah tempat, misalkan kita di ruangan ini, nanti pulang kita kan nggak keluar dari ruangan ini, pasti jalan mungkin baru bilang tadi lu denger gak, jangan pas di tempat lu tanya. Kalau emang benar itu ada sesuatu, maksudnya jangan mengkonfirmasi kalau ke lu mereka gitu. Kalau kita tuh tahu ada dia, takutnya mereka tambah iseng atau gimana gitu. Masuk katanya. Oke, next. Oke, next. Berikutnya sih, ini sih kayaknya lebih kejadian yang sangat umum sih. Hampir semua orang pernah. Dan ini aku mau lempar ke kalian sih. Ini nih bener gak sih kejadian yang supernatural apa tidak? Jadi kan aku baru pindah ke rumah sini kan. Dulu kan aku ngekos. Ini pas sekitar udah jalan masuk 6 bulanan lah. 6 bulanan tinggal di sini. Pokoknya ada satu saat aku tuh keluar malam, pulang malam lah. Pulang malam kerja sih biasanya. Malam itu bener-bener malam yang jam 10, jam 11-an gitu loh. Sampai rumah. Kan biasanya kalau aku sampai kan buka pagar dulu segala macam kan. Nah, biasa pas buka pagar itu aku selalu suka nyium bau yang wangi. Aroma yang wangi. Aromanya wangi apa? Yang aku tangkap sih itu wangi melati sih, bunga melati gitu. Cuman yang aku bodohnya itu aku baru ngeh itu setelah beberapa hari kemudian. Jadi waktu itu aku ingat wanginya harum aja gitu. Oh, kamu nggak tahu itu wangi melati? Ya, tapi waktu cuma itu kayak ada wangi harum ya, gitu. Tapi karena mungkin pulang malam. Ya nggak connect lah. Iya, badan capek juga. Jadi gimana ya? Ada juga rasa takut juga sih, karena juga belum lama juga kan tinggal di sini. Sendiri lagi ya, aku tinggalnya sendiri lagi waktu itu. Jadi kayak ya pikir macam-macam. Tapi waktu itu aku selalu kayak enggak lah, ini lu cuma capek doang lah, bukan takut, lu tuh capek gitu. Lu tuh pulang malam capek gitu. Nah sampai di suatu hari lah, berapa hari kemudian
baru ngeh setelah baca atau denger temen aku cerita lah pokoknya tentang masalah yang melati itu. Kalau lu cium bau melati tandanya gini. Baru kayak nyambung tuh. Kemarin Waktu itu tuh gue nyium wangi, tapi waktu itu gue belum bisa nebak nih wanginya. Tapi kalau gue pikir-pikir itu tuh wangi melati gitu. temen kamu bilang apa wangi melati? Gitu. Kalau wangi melati, tandanya di sekitar kita tuh ada Miss K. Oke. Tapi yang pernah aku dengar lagi katanya kalau kita cium bau ya, harum ataupun bau ya, kalau harum katanya tuh makhluknya baik. Tapi kalau misalkan bisa leluhur atau apapun itu. Tapi kalau misalkan baunya yang nggak enak, itu mungkin sesuatu yang auranya negatif ya. Kalau yang aku pernah dengar itu, entah itu untuk menghibur Iya. karena harum wanginya atau atau mungkin, apa, aku nggak tahu. Cuman boleh kalian yang kalau yang ngerti boleh komen juga. Atau mungkin tergantung Kira-kira itu kepercayaan seperti juga apa kali ya. gitu. Tergantung kepercayaan juga kali ya. Kalau aku sih percaya yang baik aja. Nah nggak tahu nih kalau menurut kalian yang ngerti boleh komen. Soalnya ada kelanjutannya waktu itu temen aku Oke. habis itu cerita yang wangi. Kalau lu nyium itu berarti ada di Iya, sekitar iya, lo ada iya. kehadiran itu. Dan kalau lu dengar suara, ya nggak usah dijelasin ya suara apa ya. Ya. Pokoknya suara. Ketawa. Ya kalau dia kecil, kalau kecil berarti Jangan gitu, kucing. kalau kecil berarti dekat. Jangan bikin gue deg-degan. Kalau suaranya besar berarti jauh gitu loh. Jadi aduh gue gak konsen guys ada suara kucing dari di luar. Ya pokoknya gitu deh. Intinya udah dijelasin begitu baru kan terkonek kan. Nah pada saat itu aku langsung WhatsApp nih. Jadi kan di rumah sini kan ada mbak yang pagi datang siang pulang. Aku WhatsApp mbaknya, Mbak, emang di rumah kita ini ada nanam bunga melati? Soalnya kan di depan rumah kan emang Iya, ada kayak banyak kebun kecil kan, tanaman, ada kayak banyak kebun kecil tanaman. baru. Aku kan juga nggak tahu tuh bunga apa aja. Kata Mbak sih nggak ada. Biasanya kalau mau melati, kalau mau sembahyang Buddha kan, baru beli kan. Dan selama aku pindah situ kan waktu itu altarnya masih kosong, jadi belum ada rupang juga, jadi nggak pernah beli melati. Iya, nggak pernah beli bunga, persembahan bunga lah intinya. Iya. Terus waktu itu kebetulan lagi nelpon sama papa mamaku, ngobrol sama mamaku, aku ceritain. Tapi aku nggak ceritain kalau dengar bau wangi ini tandanya begini. Aku cuman nyeritain, Mah, kok waktu itu pulang nyium bau gitu gini. Iya. Terus mamaku Bilang. untungnya mamaku sih menenangkan aku dengan ngomong gini. Kalau nggak salah mama ya, ada tetangga kamu 2 rumah atau 3 rumah di samping kamu, Nanam bunga. ada yang nanam bunga melati katanya gitu. Pernah cek gak? Aku sih nggak pernah cek sih. Nggak usah cek. Dan nggak tahu mamaku juga kalau kesini nggak pernah, Cium. maksudnya nggak tahu mungkin dia ngelihat apa gimana aku nggak ngerti deh. Nggak ngeliat apa nih bunga melati? Ngelihat bunga melati di Iya, jangan tetangga itu. rancu dong Pak. Ngeliat apa? Jangan bikin saya deg-degan. Iya sih, nggak. Maksudnya nggak tahu, aku nggak tahu Iya. dia ada ngecek apa enggak. Tapi untuk menenangkan aku, karena kan aku juga tinggal sendiri ya di sini. Iya. Jadi ya udahlah, aku lebih mikir Iya mungkin ada yang tanam. ya ada aja, karena Terus kan maksudnya kalau malam angin kan kenceng, jadi wanginya ya terbang gitu. ya bagus itu. Iya pasti seperti itu. Sugesti seperti itu yang saya butuhkan. Begitu sih. Ada satu lagi sih, ini sih intermezzo lah ya. Intermezzo. Tapi aku sih sampai sekarang mikir ini tuh masih bisa dijelasin pakai akal sehat. Jadi kejadiannya itu pas aku baru mulai kerja tahun 2015-an lah. Baru mulai paling sebulanan kerja lah. Dan itu kalau nggak salah pertama kali atau kedua kalinya aku lembur di kantor. Oke. Lembur di kantor yang bener-bener lemburnya itu sampai jam 10 malam aku ingat. Gila. Pokoknya Masih ada 10 orang nggak? Masih ada. Karena kan waktu itu aku kerja di perusahaan Jepang kan. Oke. Perusahaan Jepang kan memang workaholic Iya. banget, yang menjunjung tinggi workaholic gitu kan. Jadi Kerja bagai kuda. ya. Jadi kondisinya waktu itu aku jam 10 tuh pulang. Jadi kondisinya tuh kejadiannya sekitar jam 9 apa jam setengah 10 lah. Oke. Lembur, satu persatu udah mulai pulang nih orang Jepangnya. Tinggal satu Jepang yang manajernya aku. Yang workaholic banget. Yang workaholicnya banget. Sebenarnya sih Jepang aku ini nggak nyuruh aku Iya. lembur, cuman Kamu emang kerjanya belum beres atau nemenin atau gimana? bukan. Kerjaan aku waktu itu sebenarnya kerjaan aku ini nggak terlalu urgent. Tapi karena besok itu aku harus ke Bandung pokoknya aku harus keluar kan, maksudnya nggak ke kantor lagi. Aku mau selesaiin kerjaan kantor aku yang ini, gitu. Biar nggak ngutang lah ya. Biar nggak ngutang. Jadi maksudnya yaudah ini agak banyak nih, yaudah gue kelarin deh malam ini. Jadi biar berikutnya gue bisa fokus ke yang kerjaan yang keluar gitu loh. Udah
kerja sampai jam 9. Tinggallah berdua sama Jepang aku. Tadinya dari berapa? Tadinya Rame-rame? yang lembur itu biasanya Jepang yang divisi lain sih, tapi mereka udah mulai satu persatu jam 7 udah mulai pulang, jam 8 udah mulai pulang. Akhirnya tersisa kalian berdua. Ya, nah setelah itu sekitar jam 9-an, Jepang aku turun karena kan dia ngerokok. Sebenarnya sih dia setiap 1 jam sekali dia turun ngerokok sih. Nah, kebetulan jam 9 ini kondisinya udah pada bubar, udah pada pulang, tinggal berdua. Dia turun, ya aku tinggal sendiri dong. Iya. Aku kan nggak ngerokok kan. Oh, jadi di ruangan karena dia pergi ngerokok kamu sendirian. Iya, jadi di ruangan kantor tuh aku sendiri. Ya udah dong, aku udah sekitar ya 90% lah, udah bener-bener kelar, udah mau tinggal satu ini udah kelar. Selesai kelar. Beres-beres, berkas-berkas semua diberes-beresin. Tiba-tiba printernya nyala sendiri. Ngeprint atau enggak? Cuma nyala doang? Cuma nyala, terus lampunya kan nyala kan, cint, kayak lagi nyeken gitu tau nggak? Iya. Nyeken yang digital, kan itu kan nggak keluar kertas kan, kayak ceket. Aku masih diemin, masih nggak ini, Masih mencoba untuk tenang. nggak tahu ya, soalnya printer itu kan dia yang kalau di kantor itu kan dia connect-nya pakai wifi. Jadi maksudnya nggak perlu kabel, tapi aku mikir di kantor itu kan udah nggak ada orang. Jadi kalaupun ada yang connect buat nyeken atau enggak lah buat ngeprint gitu kan, siapa, nggak ada lagi. Maksudnya aku sampai Tapi kata kamu nggak ada kertas yang keluar. Iya, dan nggak ada kertas yang keluar. Aku masih waktu itu masih mikir mungkin siapa aku sampai ngintip-ngintip gitu kayak kan kantornya kan rada lebar gitu kan, rada gede ke situ. Aku sampai berdiri ngeliatin siapa yang masih ada di kantor gitu. Nggak ada siapa. Terus Jepang aku masih di bawah lagi, gimana ya. Udah kebetulan maksudnya udah kelar lah nih, udah tinggal tanda tangan gitu, udah cepet masukin tas semua. Laptop aja aku belum sempet shutdown, aku tutup, masukin ke tas, langsung turun. Aduh, itu Kamu nggak dibawa sama dia? Nggak, karena kan dia kalau ngerokok kan turun tapi dia ke belakang, kalau aku lewat pintu depan. Jadi pulang nggak izin atau apa? Langsung pulang aja? Iya, itu biasa nggak masalah. Iya. Karena kan udah bukan jam kerja juga. Iya, cuman sepanjang jalan aku maksudnya Mikir. dari lewatin lorong. Takut jadinya. Karena kan Gelap. di kantor itu jam 7 tuh lorong dimatiin lampunya. Iya. Jadi kita cuman maksudnya bergantung sama lorong yang cahaya yang di kantor, cahaya yang di lobi kantor. Iya. Ini kayak remang-remang gitu nungguin lift gitu kan. Tapi Main handphone. aduh, ya pokoknya udah gak karuan lah gitu. Turun, akhirnya naik lift turun ke bawah. Udah sampai di bawah kan lobinya rada terang karena kan lobi gedung kan. Iya. Baru udah mulai ada security, ada apa, udah mulai lega gitu. Udah deh. Tapi waktu itu aku masih kayak enggak lah, itu printernya cleaning mode. Iya. Ya aku masih waktu itu kepikiran setahu aku printer tuh dia bisa cleaning mode sendiri, entah apa yang di cleaning aku juga nggak ngerti. Atau mungkin nge-reset atau nge-restart or anything lah. Mungkin setiap jam berapa dia ini sendiri, Iya, sensor cleaning apa segala macam, nggak ngerti lah. Mungkin masih bisa itu. Jadi sampai sekarang makanya aku mikir, aku nggak pernah mengkategorikan itu sebagai cerita horor, tapi waktu itu aku pada saat itu aku ngerasa mencekam serem aja. nih, karena tapi memang ya, sendiri. emang mungkin nggak horor, bukan kejadian supernatural, tapi ya emang mencekam aja, udah gelap sendirian, tiba-tiba ada bunyi seperti itu. Pasti pemikiran pertama negatif dulu sih, apaan tuh, kok bisa nyala duluan, aduh udah deh gitu kan. Padahal kalau udah pulang mungkin aja bisa aja mau ada cleaning Ya, sih, betul. kayak gitu. Dan maksudnya berapa hari kemudian kan ngobrol sama ya teman-teman juga, ya mereka mengiyakan kayak ya printer tuh ada sensor cleaning mode gitu loh. Ya cuman ya nggak ada yang tahu jam berapanya ya kan. Gitu Ya sih. udah, jadi anggap aja beneran cleaning. Iya, sampai sekarang aku masih mikir, iya printer tuh harusnya cleaning. seharusnya cleaning gitu. Karena kan dia seharian kan dipakai terus kan buat ngeprint buat apa. Jadi harusnya dia ada saatnya jam berapa dia cleaning sendiri gitu sih. Itu aja sih cerita aku. Jadi intinya sih yang bisa dipetik dari cerita aku, jangan bersiul malam-malam. Itu sampai sekarang aku udah kurangin banget lah ya. Kamu ngerasa lah ya. Berarti kamu pesan kamu jangan bersiul malam. Kalau aku pesanku jangan sompral. Iya. Ya kan? Iya, jangan sompral. Dan ini sih, kalau bisa kalem sih. Ya memang itu susah. Kalau misalnya kamu stay positif lah. Ya kalian menghadapi sesuatu yang janggal. Kalau bisa sih jangan langsung kepikiran langsung ke sana gitu. Ya susah sih. Memang aku tahu sih. itu susah, tapi try to control yourself, kayak calm. Enggak lah. Ini tuh
sesuatu yang masih bisa dijelasin, cuman gue belum ketemu aja penjelasan ilmiahnya apa. Gue yakin sih itu bisa membantu kalian untuk lebih kalem pada saat itu, karena gimana pun harus tenang sih. Jadi biar kalian tahu kalian harus ngapain pada saat itu. I know it's not that easy, but you can try gitu loh. Ya karena aku juga ngerasain ya paniknya gimana, ininya gimana gitu kan. At least try lah. Dengan video seperti ini, maksudnya kalian bisa coba dan belajar dari situ. Coba penasaran nih cerita. Padahal nggak gitu serem, lebih serem cerita kamu ya. Sama aja sih. Iya. Kamu kan keadaannya gelap, mencekam sendirian. Iya, kalau aku lebih ke ambience-nya. Kalau kamu kan waktu itu mimpi kan langsung kayak di depan mata segala macam kan. Either way. Dan waktu yang di hotel pun gue berdua nggak pernah sendirian banget. Either way sih serem sih. Ya pokoknya sama-sama serem lah, itu kan sesuatu yang sebenarnya nggak masuk akal juga. Cuman ya udahlah, jaga diri sendiri aja, jangan ganggu yang penting. Banyak-banyak berdoa. Apapun kepercayaanmu, apapun agamamu. Ya berdoalah. Banyak-banyak doa, gitu aja sih. Oke. Cukup sampai sini kali ya cerita-ceritanya, nanti kita sambung kalau ada cerita berikutnya di story di video yang lain. Oke? Jangan lupa like, comment, subscribe. Jangan kalau lupa misalnya kalian ada cerita horor juga boleh komen, boleh cerita di DM juga di Instagram, atau kalau misalkan kalian tahu nih yang tadi kita ceritain itu sebenarnya logis atau enggak logis, boleh juga komen. Jangan lupa juga follow Instagramnya thehappybody.id, dan jangan lupa like, comment, subscribe.